Evde çektiği mayolu dans videolarıyla sık sık gündeme gelen ve bir ara bıçaklı dansıyla polisin kapısına dayanmasına neden olan dünyaca ünlü şarkıcı Britney Spears, en son çektiği şömineli dans videosuyla dikkat çekti. Pop yıldızı eski sevgilisi Justin Timberlake'in Senorita şarkısı eşliğinde şöminenin önünde dans etti. 43 yaşındaki 2 çocuk annesi şarkıcının tehlikeli dansı ise hayranlarını endişelendirdi. İşte o görüntüler.